Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant yr Aelwyd ar y pumed Sul wedi'r Drindod. Heddiw yw'r ail Sul yn y mis, ac felly mae trefn ein gwasanaeth y bore yma ychydig yn fwy anffurfiol nag arfer, i gyfleu rhywbeth o naws ein gwasanaeth aml oed pan fydd holl deulu'r eglwys o'r hynaf hyd yr iengaf yn dod i gyd addoli. Mae thema ein gwasanaeth y bore yma yn seiliedig ar ddameg yr heiwr. Hallelujah, hallelujah, rhoddwn ddiolch i'n Harglwydd Dduw. Hallelujah, hallelujah, canwn fawl i'th enw ef. Iesu sy'n Arglwydd ddaear lawr, ef ydyw brenin y cread. Hallelujah, hallelujah, rhoddwn ddiolch i'n Harglwydd Dduw. Hallelujah, hallelujah, canwn fawl i'th enw ef. Ewch â'r newyddion da i'r byd, Iesu fu farw cyfododd. Hallelujah, hallelujah, rhoddwn diolch i'n Harglwydd Dduw. Hallelujah, hallelujah, canwn fawl i'th enw ef. Ninnau croeshoeliwyd gydag ef, gan fo cawn fywyd tragwyddol. Hallelujah, hallelujah, rhoddwn ddiolch i'n Harglwydd Dduw. Hallelujah, hallelujah, cawn mawl i'w enw ef. Duw sy'n cyhoeddi rhodd ei ras, bywyd yn rhad, hallelujah, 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 rhoddwn ddiolch i'n Harglwydd Dduw. Hallelujah, hallelujah, canwn fawl i'w enw ef. Ewch canwch fawl i'r byw ael Dduw, canwn yn ffon i'n gwaredwr. Hallelujah, hallelujah, rhoddwn ddiolch i'n Harglwydd Dduw. Hallelujah, hallelujah, canwn fawl i'w enw ef. Dyma'r dydd a wnaeth yr Arglwydd, gorfoleddwn a llawenhawn ynddo. Daethom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein Tad, i roddi iddo foliant a diolch, i glywed a derbyn ei air, i gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd, ac i geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei Fab, Iesu Grist, ein rhoi ein hunain i'w wasanaeth. Dywedodd Iesu, Y gorchymyn cyntaf yw, Gwrando, O Israel, yr Arglwydd ein Duw yw'r unig Arglwydd, a châr yr Arglwydd dy Dduw a'th holl galon ac a'th holl enaid ac a'th holl feddwl ac a'th holl nerth. Yr ail yw hwn, Câr dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain. Mae'r Arglwydd ein Duw yn Dduw sanctaidd, felly gadewch i ni ddweud wrtho'n gyntaf yn bod yn edifar gennym am ein camweddau. Holl alluog a thrugarog Dduw, yr ydym wedi pechu yn derbyn ar feddwl, gair a gweithred. Nid ydym wedi dy garu â'n holl galon, nac wedi caru eraill fel y mae Crist yn ein caru ni. Y mae'n wir ddrwg gennym. Yn dy drugaredd, maddau ni. Cynorthwya ni ddiwygio ein bywydau fel y byddwn yn ymhyfrydu yn dy ewyllys ac yn rhodio yn dy ffyrdd er gogoniant i'th enw. Amen. Bydded i Dduw hollalluog, sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, drugarhau wrthych a chryfhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Molwch yr Arglwydd yr holl genhedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd. Oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr Arglwydd dros byth. Molwch yr Arglwydd, molwch yr Arglwydd. Y colect ar gyfer y pumed Sul wedi'r Drindod. Hollalluog a thragwyddol Dduw, sydd trwy dy Ysbryd yn llywodraethu ac yn sancteiddio holl gorff yr Eglwys, gwrando ein gweddi a phrymwn dros dy holl bobl ffyddlon, iddynt allu dy wasanaethu mewn sancteiddrwydd a gwirionedd yn eu galwedigaeth a'u gweinidogaeth er gogoniant i'th enw, trwy ein Harglwydd a'n Iachawdwr Iesu Grist, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Darlleniad o Eseia, pennod 55. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno nes dyfrhau'r ddaear, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau a bara i'w fwyta, felly y mae fy ngair sy'n dod o'm genau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf, a llwyddo a'm neges. Mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch y'ch arweinir. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynidwydd yn tyfu yn lle drain, a myrtwydd yn lle mieri. Bydd hyn yn glod i'r Arglwydd, yn arwydd tragwyddol na ddileuir mohono. Ceisiwch yn gyntaf teyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef. A'r pethau hyn yn ychwaneg roer i chwi. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Nid ar fara'n unig bu byw dyn, ond ar bob gair. Ddaw o enau Duw ei hun, Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew, pennod 13. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan o'r tŷ ac eisteddodd ar lan y môr. Daeth tyrfaoedd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch, ac yr oedd yr holl dyrfa yn sefyll ar y traeth. Fe lefarodd lawer wrthynt ar ddamhegion, gan ddweud, Aeth heuwr allan i hau, ac wrth iddo hau, Syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle ni chafodd fawr o bridd, a thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddyfnder daear. Ond wedi i'r haul godi fe'i llosgwyd, ac am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd hadau eraill ymhlith y drain, a thyfodd y drain a'u tagu. A syrthiodd eraill ar dir da a ffrwytho, peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, a pheth ddeg yr hugain. Yr hwn sydd ganddo glustiau, gwrandawed. Gwrandewch chwithau felly ar ddameg yr heiwr. Pan fydd unrhyw un yn clywed gair y deyrnas heb ei ddeall, daw'r un drwg a chipio'r hyn a heuwyd yn ei galon. Dyma'r un sy'n derbyn yr had ar hyd y llwybr. A'r un sy'n derbyn yr had ar leoedd creigiog. Dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei dderbyn ar ei union yn llawen. Ond nid oes ganddo wreiddyn ynddo'i hunan, a thros dro y mae'n para. Pan ddaw gorthrymder neu erlid o achos y gair, fe gwymp ar unwaith. Yr un sy'n derbyn yr had ymhlith y drain, dyma'r un sy'n clywed y gair, ond y mae gofal y byd hwn a hudolaeth golud yn tagu'r gair, ac y mae'n mynd yn ddi-ffrwyth. A'r un sy'n derbyn yr had ar dir da, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei ddeall, ac yn dwyn ffrwyth, ac yn rhoi peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, a pheth ddeg ar hugain. Dyma air yr Arglwydd. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw, a'i gyfiawnder ef. A'r pethau hyn yn ychwaneg roed i chwi, Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Gofynnwch ac fe roddir i chwi, ceisiwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir i chwi, Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Gwrandewch chwithau felly ar ddameg yr heiwr, y ddeunawfed adnod o'r drydydd bennod ar ddeg o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew. Pryd oedd y tro dwethaf i chi dyfu blanhigion o had, tybed? Mae'n rhaid i mi ddweud bod blynydde ers i mi wneud hynny. Ond eleni, ar ddechrau'r cloi mawr, a'r canolfannau garddio ar gau, fe benderfynes i fwrw ati, fe brynes i had, ac fe sylweddolais yn weddol gyflym pam nad oeddwn wedi tyfu planhigion o had ers blynyddoedd. Mae'n cymryd tipyn o waith, amser a digonedd o amynedd. Mae had yn egino pan maen nhw'n barod i egino, ac nid cyn cyn hynny. Dim ond nawr, dros dri mis ar ôl i mi hau'r had, y mae'r planhigion bach yn barod i'w plannu yn yr ardd. Rwyf wedi colli nifer ohonyn nhw i falwod, ac yn ystod y tywydd twym fe wywodd nifer ohonyn nhw oherwydd i mi fod yn esgeulus gyda'r gwaith o ddyfrhau, a do, fe gollais nifer drachefn yn ystod y cyfnodau o law trwm gyda rhai yn boddi. Ie, fi oedd ar fai am fod yn esgeulus. O'r cannoedd o hadau bychain yr heuais i ar ddiwedd mis Mawrth, mae gen i tua deg ar hugain o blanhigion yn barod i'w plannu yn yr ardd. Os byddaf yn ffodus, bydd gennyf sioe o flodau erbyn diwedd mis Awst neu ddechrau Medi. Mae unrhyw un sy'n tyfu planhigion o had yn gwybod bod angen amynedd, gan gofio nad yw pob hedyn sy'n cael ei hau yn mynd i ddwyn ffrwyth. Unwaith mae'r had wedi ei hau, does dim byd mwy all yr heiwr ei wneud ond cadw llygad arno a rhoi ychydig o ofal iddo. Mae'r egino'r tyfiant i gyd y tu hwnt i'w reolaeth. Mae cymaint o ffactorau eraill sy'n dylanwadu ar y tyfiant, fel y tywydd, cyflwr y pridd, a'r creaduriaid bychain sydd yn hoffi gwneud pryd o fwyd o had a phlanhigion bychain. Dameg yr heiwr sydd o dan sylw y bore yma. Dameg sy'n gyfarwydd iawn i ni, dameg sy'n adnabyddus i ni. Efallai bod yn ddameg sydd ychydig yn rhy gyfarwydd i ni mewn gwirionedd, a bod ei neges wedi colli ychydig o'i hergyd. Bore 'ma, yr wyf am i ni wneud rhywbeth ychydig yn wahanol, a hynny yw edrych ar y ddameg trwy ddefnyddio lluniau. Wedi'r cyfan, beth yw dameg ond stori, geiriau sydd yn creu llun yn y meddwl. Ac felly fe ddechreuwn gyda'r heiwr ei hun. Be sydd i ddweud am yr heiwr hwn tybed? Cymerwch eiliad i edrych ar y llun. Beth a welwch chi? Yn gyntaf, mae'n gosod yr had mewn cawell mawr i'w cadw a'i cario'n ddiogel i'r man lle mae am ei hau. Cofiwn bod had yn werthfawr. Y mae gan bob hedyn y potensial i dyfu'n blanhigyn ac i'r blanhigyn hwnnw ddwyn ffrwyth, ffrwyth da. Nid yw'r heiwr am golli yr un ohonynt nes iddo gyrraedd y man y mae eisoes wedi baratoi i dderbyn yr had. Wrth gwrs, ac mae'n dda i ni gofio hyn wrth i ni feddwl am y ddameg hon, er mor werthfawr yw'r had, nid oes gan yr had unrhyw obaith o egino a thyfu yn y cawell. Dim ond wrth gael eu gwasgaru ar y pridd y mae gobaith iddynt egino. Ac felly, fe welwn ni yr heiwr yn hau yr had trwy ei gwasgaru'n helaeth, yn eu taflu i'r awyr, ac wrth ddisgyn i'r pridd y maent yn cael y cyfle i wneud eu gwaith a rhyddhau eu potensial. Ond dydy'r heiwr yn y ddameg hon ddim yn poeni'n ormodol ble mae'r had yn syrthio. Byddech chi'n meddwl y byddai'n cymryd gofal neilltuol i sicrhau bod yr had yn syrthio ar y tir da yn unig, ond o na. Mae peth had yn syrthio i law yn syth ar y llwybr, ac wrth ei daflu ymhell, y mae peth yn syrthio ar dir creigiog, peth i blith y drain, a pheth ar dir da. Ai bod yn esgeulus oedd yr heiwr, tybed? Ai bod yn wastraffus oedd yr heiwr wrth hau? Yn ôl esboniad Iesu o'r ddameg, yr had yw gair Duw, gair y deyrnas, a'i deyrnasiad ef yn ein bywydau ni. Weithiau, yr ydym yn meddwl bod ein ffydd mor werthfawr, yr ydym yn ei chadw'n ddiogel yn y cawell yn lle ei rhannu ag eraill. Ond rhan o'n galwad fel Cristionogion yw bod yn barod i rannu ag eraill ein ffydd, a'n profiad o'n ffydd, rhannu gair Duw ar waith yn ein bywydau ni ag eraill, a thrwy hynny, hau had a'r potensial i ddwyn ffrwyth. Mae rhai yn dweud nad dameg yr heiwr yw hon o gwbl, ond dameg y gwahanol fathau o dir, wedi'r cyfan, y tir sy'n caniatáu i'r had dyfu a dwyn ffrwyth. Gwaith yr heiwr yw sicrhau bod, bod yr had yn cael ei wasgaru ar y tir, y tir a Duw gyda'i gilydd sy'n rhoi troi y tyfiant. Yr had a syrthiodd ar y llwybr sydd gyntaf. Beth yw llwybr, ond stribyn o dir sydd wedi cael ei wasgu lawr yn galed dan draed a'i grasu yng ngwres yr haul dros amser maith? Meddyliwch am lwybr drwy gae neu goedwig. Mae'n hawdd gweld y llwybr oherwydd mae ychydig sy'n tyfu arno ac eto, i'r naill ochr a'r llall, mae'r tyfiant yn gryf ac yn iraidd. I'r had sy'n syrthio ar y llwybr, does dim llawer o obaith iddo. Mae'r tir yn rhy galed, does ganddo unlle i guddio, does dim maeth ac mae'r ddaear yn rhy galed a sych iddo egino ac o fewn dim, mae'r adar yn dod ac yn ei fwyta. Yma, yn yr had sy'n syrthio ar y llwybr, fe welwn efallai, oherwydd profiadau bywyd, chwewrder, hunanfalchder, yr awydd i beidio â chredu mewn dim, efallai oherwydd ofn credu yn Nuw, y galon sydd efallai wedi caledu yn erbyn clywed a derbyn y gair am gariad Duw, a'i drugaredd, a'i deyrnasiad yn eu bywydau, ac nid yw'r gair yn cael cyfle i hyd yn oed egino. A dw i'n siŵr, Os yr ydym yn onest, ein bod i gyd wedi profi cyfnodau pan mae'n calonnau wedi caledu ac nad oes unrhyw awydd wedi bod gennym i wrando, heb sôn am ddeall a gadael i air Duw weithio yn ein bywydau. Mae'n bwysig i ni beidio â gadael i'n calonnau galedu fel llwybr lle nad oes dim yn tyfu. Nesaf, cawn y tir creigiog. Er mwyn i hedyn egino a thyfu a dwyn ffrwyth, mae angen dyfnder i'r pridd. I'r had a syrthiodd ar y lleoedd creigiog, does dim digon o ddyfnder pridd iddo dyfu, daflu ei wreiddiau i lawr yn ddwfn a chael digon o faeth a dŵr i'w gynnal. Pan ddaeth yr haul crasboeth, fe wywodd pob egin. Ni all ffydd fod yn arwynebol. Ni allwn ei wisgo'n ysgafn. Mae'n rhaid iddi ddod yn rhan annatod o'n bywydau, neu pobl y tir creigiog a fyddwn yn credu dim ond pan mae amgylchiadau'n ffafriol i ni. Mae angen gwreiddiau dwfn ar ffydd i dyfu, yn enwedig mewn cyfnodau o sychder ysbrydol neu pan deimlwn o dan straen a'n ffydd yn gwegian. Heb wreiddiau dwfn, mae'n hawdd i ffydd yng nghariad Duw wywo. Mae angen i'n ffydd a'n perthynas â Duw aeddfedu gyda ni os yr ydym am iddi ddwyn ffrwyth yn ein bywydau. Mae angen i'n ffydd gael rhwydd hynt i wreiddio'n ddwfn yn y galon, y meddwl yn ogystal â'r enaid, os yr ydym am iddi fod yn gefn i ni yng nghanol yr anawsterau a'r gorthrymderau a ddaw i'n rhan. A dyma'r peth am ffydd. Mae'n ymwneud â'r galon a'r meddwl. Mae'n ymwneud â'n teimladau ac mae'n ymwneud â'n deall. A oes creigiau yn, yn ein bywydau ni sydd angen eu symud er mwyn i'n ffydd wreiddio'n ddyfnach ynom a dod yn rhan gyflawnach ohonom? Beth felly am y chwyn, y draen a drysni? Rwy'n siŵr eich bod i gyd wedi sylwi ar y ffordd y mae chwyn yn tyfu'n llawer gyflymach ac yn gryfach na'r planhigion yr ydym wedi talu amdanynt ac wedi eu plannu ein, hun, ein hunain. Mae garddio yn un frwydr fawr, di-ddiwedd, yn erbyn chwyn sydd mor barod i dagu popeth y dymunwn ei dyfu. A dyna oedd profiad yr had a syrthiodd i blith y draen. Cafodd rhwydd hynt i egino, ond cyn gynted ag y dechreuodd sefydlu ei hun, dechreuodd y draen dyfu gan ddwyn ymaith a'r lleithder o'r pridd ac arafu tyfiant y planhigion da. Mor fawr ac mor gyflym y tyfodd y draen nes y dechreuodd daflu cysgod dros y planhigion tyner a'u cysgodi rhag olau'r haul, ac yn y diwedd, mygu a thagu'r tyfiant da a wnaeth y draen. Fe wyddom hefyd o brofiad mor hawdd yw i bethau eraill, megis gofalon y byd hwn a hudoliaeth golud, fygu'n ffydd ni. Mor gyflym ac mor uchel y mae chwyn, draen a drysni y byd yn gallu taflu tyfu o'n hamgylch, nes i ni golli golwg ar Dduw, ac i ni beidio â theimlo pelydrau ei gariad yn cyffwrdd â'n bywydau ni, ac yn araf deg fe deimlwn ein ffydd yn gwywo ynom. Nid yw cariad Duw wedi mynd a'n gadael ni o gwbl, y chwyn a'r draen sydd yn ein rhwystro ni rhag ei weld. A ydym angen, tybed, gwneud ychydig bach o chwynnu yn ein bywydau, i'n gwaredu o'r chwyn a'r draen sydd yn cymryd cymaint o'n hegni a'n hamser, ond hefyd sydd wedi tyfu mor uchel a thrwchus o'n hamgylch fel ei bod yn ein cysgodi ni ac yn ein rhwystro rhag gweld Duw ar waith yn ein bywydau. Wrth i'r heuwr hau, mae peth o'r had yn syrthio ar dir da. Dyma'r tir sydd eisoes wedi ei ddigarregu, sydd eisoes wedi ei chwynnu, lle mae dyfnder i'r pridd, a'r pridd yn barod ac yn eiddgar i dderbyn yr had. Dyma'r pridd lle mae'r had yn cael chwarae teg, a'r planhigion yn cael digon o ddyfnder i daflu eu gwreiddiau yn ddwfn. Dyma'r galon sy'n barod i wrando'r gair, ond yn fwy na hynny, yn bwrw ati i ddeall y gair hefyd, a gadael i'r gair, Iesu Grist, gymryd ei briod le yn ein bywydau, yn ein calonnau, ein meddyliau a'n heneidiau. Dim ond pan mae ein ffydd wedi ei gwreiddio'n ddwfn yng nghariad Duw Y gallwn ddwyn ffrwyth cariad yn ein bywydau ac na fyddwn yn ofnus ei rhannu ag eraill, gan wybod mai'r tir a Duw gyda'i gilydd sy'n rhoi y tyfiant. Ein gwaith ni yw gofalu ar ôl cyflwr tir ein calonnau a'n bywydau ni, a thaflu had ffydd ymhell ac yn agos, er mwyn ei enw. Amen. Y Credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, ffynhonnell pob bod a bywyd, yr un yr ydym yn bod er ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Fab, a gymerodd ei natur ddynol, a fe farw drosom ac atgyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw, ac yn amlygu Crist yn y byd. Dyma ffydd yr Eglwys, dyma ein ffydd ni. Yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Dibych o Duw efe, Lle saif mae'n sanctaidd le, Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewyrch a'n gry. Crist ei hun, o'n cylch lewyrch a'n gry. Distewch cant mae nerth yr arglwydd Iôr yn symud yn ein plith. Daw i'n hiachau yn awr, gweinyddau ras fel gwlith. Fe glywyn hegwan lif, drwy ffydd derbyniwch ef. Distewch, cant mae nerth yr arglwydd Iôr yn symud yn ein plith. Gweddïwn ar Dduw, fel y gallwn groesawu ei air ac ymateb i'w alwad. O Dduw ein Tad, cynhaliwr popeth byw, o'r sedd rasol dy gariad ein gweddi clyw. Wrth i ni gofio am yr heiwr yn hau yr had, gweddïwn dros bawb sy'n lledaenu'r gair yn ein cymunedau a'n byd. Dros esgobion, offeiriaid a diaconiaid, efengylwyr ac athrawon yr ysgol Sul. Boed iddynt hau had newyddion da ag egni a llawenydd. O Dduw ein Tad, cynhaliwr popeth byw, o'r sedd rasol dy gariad ein gweddi clyw. Wrth i ni gofio am y tyfiant, gweddïwn dros bobl Dduw yn ystod yr adeg hon, pan na allwn gyfarfod gyda'n gilydd, ac fe addolwn yn rhithiol. Fel na fydd i ofalon y byd hwn a'r cyfnod hwn, dagu gobaith gair Duw ynom. O Dduw ein Tad, cynhaliwr popeth byw, o'r sedd rasol dy gariad ein gweddi clyw. Wrth i ni gofio am y leoedd creigiog a'r draen sy'n tagu, gweddïwn dros bawb nad ydynt eto wedi dirnad na deall gair Duw, neu sy'n fyddar iddo. Boed iddynt glywed gair y bywyd yn ei holl gyflawnder, a synhwyro grym Duw ar waith ynddynt. O Dduw ein Tad, cynhaliwr popeth byw, o'r sedd rasol dy gariad ein gweddi clyw. Gweddïwn dros y claf, y trist, y pryderus, a phawb sy'n dioddef. Ac wrth i ni gofio am yr had sy'n dwyn ffrwyth, gweddïwn dros feddygon, nyrsys a phawb sy'n gweithio iddo i ofalu am eraill, boed i nerth a gallu Duw bod gyda hwy. Cynorthwya ni oll i ddwyn ffrwyth yn ein bywydau beunyddiol er lles i eraill. O Dduw ein Tad, cynhaliwr popeth byw, o'r sedd rasol dy gariad ein gweddi clyw. Ac fe weddïwn gyda'n gilydd. Nefol Dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rhieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am i'th gariad ein hamgylchynu, a'th ofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drugaredd, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Da dy gariad yn glir ddisgleirio, trych na thyllwch yn glir ddisgleirio. Iesu goleuni'r byd, cofia ninnau, ti yw'r gwir anrhaith hawn. A gweddïwn gyda'n gilydd. Bydded heddwch yn ein calonnau, a llawenydd a moliant ar ein gwefusau. Arglwydd, gwna ni'n barod i wynebu'r wythnos sydd o'n blaenau, a bendithia popeth y byddwn yn ei wneud. Amen. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.